Atughushi Alhou akishe tsüani, eno Alhou shikimthi ani. Ado kivi hipau ningu tsüno, ningu kuho kumuqo no, pahu thulupe kipu shilu keghuno Alhou shikimthi. Gihuma sachekeu, Alhou qeu, Alhou no nukishekeu, ni Reverend Kato Chophi, Executive Secretary, SBK Ntomont eno staff mi kümtsü gihui khilu ani, ni Council Chairman, ni jo Jekgha Asimi, eno Council Member kümtsü agihu tsüani. Akuho akheno lhotache, lhobdi tache lo, kishe kiphemi khije hi ighilva keno, kümtsü lo, Nimpeu Jisü kikimiye pe thapesü tsüani. Ashekhau ikemu kümtsü nguno akhoto shi, khauto no ghami, akuho lo mla akemi, kükami, kivimi, kijemkushumi, eno sakphemi kümtsü, nongu no, aghichaghi meshi pukheno, aho kivi hipau sasülo akeu vecheo, no phagna lo, kijemi alo peghil peni, kinimi alo peghil peni, kighithimi alo peghil peni, sakphemi alo peghil peni, Alhou qemi alo peghil peni, kükümgha phagna shilu peni. Khathoni kini no küthüm pelo Reverend Khehovi, former Executive Secretary, Sakphe Kholo no ampe akhe hoho zimudolo no kuho no niye kulo lau uvekeu ishi ampe mkulo no wo idechilio ni kuhomi nongu sasü kusholuke nongu gi ithuluke ghono amlo kikhi shiani. SBAK lono ni kümla huthono thokha kümtsü kithi sü ighikehu atiamli no apaza phusü ighi akehu toi nongu phusü ighi ani. Atiamli no apaza phusü ighikelo mini cheni pena ikehu mini akelo ye ado ta vekhave cheni pena ikehu ado vekhave na sakike tipau dono ashekha shiveni. Alhou qesü ighikeu khathoni, 1973, 1973 May khilono akümla lo join sheno mla süsü ighikelo. Hi ino Alhou kümla lo chosüsü ighikeu hi ampe lho apungu lo iloghilo ani ipunu mpeno 76 shiani, Alhou kümla shisü ighikeu no hi ampe 50 shisü ighilo ani. Alhou kümla shisü ighi akeu ampe hijije hi Alhou kümla shisü ighive amu hini kiu mla phelo ani kela ipi tishi kümsü ani. Eno niye kiu mla pe ampeu jukupu shitsülu ani kela. Eno niye khipakhe mla lu ani kela ipi ilikhi ikümsü chile lu ani. Eno ampe hiji hi mla sü ighikeu lo tipau mla kepu sha, tipau mla kepu sha ishi thokha kümtsü kümsü lu ani kemu ite hiye kümsü akeu tipaqo ye achipi kaluni chemo ghai. Peksu akedo 21 ajo 5 lo ishi pepani. Ino atsütsü kithe, eno ayeghi kithe lhophe ani. Ino tiqheli kithe lhophe ani. Eno tiqheli kithe lo ngo ane kuto akemi ghenguno. Peksu akedo 22 ajo 11 lo. Tiqheli kithe lo ngo ane kuto akemi ghengulono. Khou nokono akhine keno, panongu tishi akhine shi alo. Khou nokono mithe kumo akhine keno, panongu no mithe kumo akhine shi alo. Khou nono akivi keno, pano ye akivi kümla mla itha alo. Khou nono akimthe keno, pano ye akimthe shi alo. Ajo 12 lo ye, niye itheno cheni. Pututa no, kiu mla pesü khive pa ghin keno, pututa kümla kikhilono asa khütsün ke cheni, niye Alpha eno Omega ke. Tiqheli kithe lo kha ane kuto akemi ye, eno tiqheli kithe lo kha akemi qo ye. Alhoksami no alhoksami shi apelo, ikemu, noye alhoksa gholo chosü kevelo, noye akhine lo chosü kevelo, kughengu ampeu no, pututa kümla jume asa khütsüne kuto anke, noye alhoksami gholo chosü keno, akimthe khakha velo keu, atsa hipau pesü pe ani. akenchiveni. Apu Alhou akughushu, atsütsü ayeghi lhokeu, ni küxü pulho küsü mpeu, akishe akiho aje kipi kümtsü ouke oji shekhani eno oje pitsani. Ashedo kivi hipau nono nitsike, nino shikimthi keu pesü otsani. Tiqheli kithelo kha akemiqo ye, thokha kümtsü akikili shena, cheuma sani, ni kibo sasü, ola ighiluma sani, sina ino oshepe shine kutuani, imlo lono kümsü phekeu, ikichi lono pikhekeu kümtsü, ou timiqo no ikhi kulupushi, eno onhe kithelo amlo kiqipu shilupelo, eno ou timiqo pelo, otsa chilukeu, pepimhelu kepu shilupelo, Jisü jalon inkhuani. Amen. Nono puluaghi na, puluaghi monamu. Ino puluaghi na, puluaghi monamu. Nono kiluaghi na, kilumo na aghi namu. Ino kiluaghi na, kilumo na aghi namu. Noye, eno niye, tiqheli akithelo khani. Tiqheli kithelo khani. Tiqheli hipau ye, akükümgha tiqheli. Ni khilemu tiqheli mino kha akeu hi kutolo sholu nani ipi niye tishi kümsü mono ai. Ikemu ishi ye tiqheli kithe hipau lo ngolu ani. Tiqheli hipau ye kükümgha tiqheli. Tiqheli hipau ye tokulu tiqheli. Timi ye ashighi aghungu ghi timi küxü lo ghono alotsü sheva. Ikehu. Ayeghi no kile akeu mtsa lono, tiqheli no kile akeu mtsa lono, noghi kilive aghi masa, nighi kilive aghi masa, noi tiqheli mehalu masa, nighi tiqheli mehalu masa, tiqheli mehani ye pükaptsa jo angemo, tiqheli mehalu amana, ikemu tiqheli mtsa checheghi masani. Aye kha hipau ye aphu lakhi toi va, a global village. Aye kha hipau ye o ulo pesü ngo avai. Aphu lakhi lo sho akeu, sho akeu, küsükini shi akeu, ve akeu, khuno bechulho cho anikena, khuno bechulho chulumo na anikena, khuno kiu toi anikena, akucho apu aphu lakhi lo akemi ye ithe akeu toi. Aye kha hipau lo khuno khile ani kiu mlai tha anike akucho pu nono o ubo khulo pesü ngono. Ati hipau pesü ngono oi. Oulo hipau pesü ngono, aye kha sasü kütsa chi auva na ho. Aye kha sasü küptsa auva na ho. Aye kha ye kiu lo kha anikena, tiqheli kithe hipau lo, aye kha ye kiu lo kha anikena, akucho pu, oulo pe akeu hipau lono, ayeghi ye kiu shi anikena, akucho pu ithulu ani. Iji ni sakphelu Doctor Botolina aghükishi Hamas ngo Israel mi aghükishi tipau pi ake Israel lo kha akemi ye ma ye Philistine lo akemiqo ye panongu ye akümsa lono panongu ye lo kushan keno tipau mo ithulu amana akemu ningu ye hila ngo püzü panongu kushal kelo akucho pu ithulu va ake ningu ye ni ulo aye kha hipau pesü ngo ani. Akümgha tiqheli. Tiqheli hipau ye akümgha tiqheli. Ikemu tiqheli hipau lo ikhiqive kepu jeli ghi kutomo ani. Eno pahave kepu jeli ghi kutomo ani. Atsütsü lo ayepu ye sa kha ayepu ye ala kilive a. Eno ala kilive ne kuto ani. Ayeghi lo zümulhu pakta keu shi kiliva, ayeghi hipau ye pekili, pekili thepini. Thoso akumova ikemu Alhou no pakta keu shi timlau alokütsü na, ayeghi hipau ye akucho pu pekili khava. Putho no puchou shava, putho lono akümla kucho pu, ningu no hoho za akelo ye, timi putho lono akümla kucho pu mlave ani. Eno puchou no za ani kethono putho lono akümla shive ani. Putho no puchou shive, puchou no putho shive. Tiqheli hipau lo ani, tiqheli kikili hipau lo kha ani. 0 point Schumann resonance. Scientist hipau no puphelu keu ye. Mtha keu kumo. Nongu kümtsü no ithi ani, hipau lono ithulu ani ke nongu kümtsü no ithi ani, ikemu ino tipau pine shi. Ayeghi hipau ye idechekeu ye Ampeu lo ghuthu 12 idecheni pe. Ikemu itehi ye kughulo kini no ideni ala mtha phe. Ikemu itehi ghuthu 13 ideni apani. Ampeu lo ghuthu 13 ideni apani. Ikelo khaghi ye ishi idechekeu hu, ishi idekelo ghuthu 13 ideni ake. Ikelo akhi 13 shini ake. Itehi akhi 12 ani, ikemu hithiu ye akhi 13 shiveni ake. Itehi aikehe do 24 ani atsa lolo. Ikemu hithiu ye aikehe do 16 likhiveni ake. Idekeu no papa shi ideni ake ke, de aikehe do ghi 16 likhiveni ake peni shi. Kipe launo kulo lau shivenani, kulo launo kipe lau shivenani, ahuno apeu shivenani ipi scientist qo no tipau phuphe ani ke. Eno nighi tipau lakhi pulani. Ino pula akeu tipau lakhi ye. Khaghi ye. Himalaya no kuto ye. Azüghi kutho shi chekeni a ipi tipau phuphe lukeu lakhi ani. Himalaya no kuto lo dinosaurs ye akühau no akijeu ke, azüghi lo lhokha akijeu ke, ike tipau asaghi Himalaya no kuto lo acheghi ke khaghi ampe milonu ove ke thiu tiye Himalaya no kuto ye azüghi shi achekeni ake ipi scientist qo no tipau pe ani. Eno tipau kikhi lo ye, yeli tishikeni ake kwa. Eno kipe launo kulo lau shiveni, kulo launo kipe lau shivenani, ahuno apeu shivenani pe akeu, ye ghulo lakhi ye tishive luvi ke kwa. Alhou no lakhaveni aphi, ikemu scientist qo no proof shipe akeu kikhi lo yeli te tishive luvi ke kwa. Tikheli kithe, tipau tishive luvi ke kwa. Kümsa ani. 2022, 2020. New World Order. Ni kümtsü no tipau ithuluva. New World Order tipau ighi ke One World Leader. Aye khalo sakipemi lakhi. One World Government. Aye khalo yepeka lakhi, aye kipe lakhi likhi shini. One World Currency. Aye khalo pisa lakhi likhi pe ithani. Aye khalo aye kulu lakhi likhi shiveni. No tiye pulo ani ma. Ektawe shaghi velu vile. Ikemu aye kulu lakhi likhi shiveni ipi akeu tipau ye. No tiye pulo lo nani mala. Aye khalo tikheli aki theulo tipau system tipau wocheni. Ate paghi vele temu. Ipüzü India lo. Khashi October 28 lo nongu akilo idiwo no julo. Khashi October 28 lo Nagaland Post lo. Nagaland Post first page lo. Lehi ishi pani. One nation, one language. India ye nation lakhi likhi, Asia ye lakhi likhi ke tauno atsa lakhi likhi pini. One nation, one culture. India ye Asia ye lakhi likhi ye, nation lakhi likhi ke ngulono culture, niu khua ye, niu mhesho meghi niu khua ye lakhi likhi shiveni. Ike mhesho meghi te khu, te Hindu culture likhi pe ithani pani shi. One language, atsa lakhi likhi pini, Hindu tsa likhi pini, Hindi tsa likhi pini, o Hindu culture likhi pe ithani. One nation, one ration card, one nation, one food habit. Asia ye India nation lakhi likhi ke ngulono ration card lakhi khele khele uvenamo ine hili hi Nagaland longan ke ina Delhi lo uvenamo iu ration card tipau pesü wono tila ration ithulu nani. Ina khele khele mo ration card lakhi achuko akusho aphipi shi chunani ke thono chukepu no chuni chumo kepu thakhiye chumo vene. Ningu vilo shi chukele pike, ningu ye te pulo ani mo kina. Ningu vilo awo shi chukele pike, te ningu ye pulo nani kemu kea. Ningu vilo amishi shi chukele pike, ningu ye te pulo nani kemu kea. One nation, one food habit. Kümtsü achuku lakhi shini Hindu mi no kuchucheni, Hindu kuchuchemo keno tipau walau no shini. One nation, one religion. Ashaye la, nation lakhi eno achine ye ghi lakhi likhi shini. Tishena India lo Christian mi ghimeve akeu maye minor religion, he aghulolo, ayekulo aghulolo tipau akeqo tipau ye pahave tsüni ye tipau vehu tishi kughuo cheni kelo. Alhou no lakhave tsü nani pi tipau pulani. Ikemu kughusu one, ninguno ithi akeu tipau ye, tiqheli kithelo kughusu ochekeu ye, tipaqo kughusu ocheni cho. Ningu mlolo, tiqheli kithelo kha akeu kutou no, Bible lo ni kibo khila sauma sakeno kitila pini, tiu no aghulou shi pini. Ikemu tiqheli kithe hipau pachi pini shanke. Aye khalo timi kikihi billion 7 no tüxani peni. 2012 mpe kikihi lo. Aye khalo timi kikihi billion 7 no tüxani ike tipau lo kikije küthü lo kikije kini ye. Pakiqi ye billion 5 ye 2050 tomo philono thikhaveni shiani. Achipilo phuphe ani. Ino tipau kiqi jukelo ipunu mpe ngo tipau kiqi jukelo ye nighi ye ino ampe akhe khunamo nie 50, 2050 tomo thiveni cheni keu. Ikelo phuphe jukelo liqi ti achipisha. Eno billion 2 no tüxani ke tipau ghi 2070 tomo no tipau dolo no thikhaveni shiani. Eno tiqhelimi, ito dolo no punusa akemi, eno punune kuto akemi no tiqhelimi kukini lo, aye pene kuto ani, tiqhelimi kukini lo, lo ne kuto ani, tiqheli ighi eno ove ani, tiqheli akithe ighi eno ove ani, ike tiqheli ighi eno ove akeu tipau lo tishi ove ne kuto ani. Tiye tishi ithulu ani. Tiqheli kikili hipau lo tishi ani. Tiqheli hipau lo. Taghi. Family. Akibo. Akibo khile ani. Akibo ghili juaye. Akibo ghili juaye. Nuclear family ipi pichekeu ye. Ine timi kütami family kugha shikela. Ni kibo ghi nuclear family shivani shi. Iji ni sakphelu, Doctor Bohtoli no panongu ye ampe kini, panongu ye ampe kini Christmas lo akilo ighi move ape. Ile ningu ye ampe bidi Christmas lo ighi move akiku. December 24 lo ghi exam süsüpu ampe bidi Christmas lo nigholo sü move akiku. Nuclear family. Family apana gha vana. Akibo lo mi kümtsa he kütsümla vana. Akushukulu Christmas lono chuti ighi lo püzü kümtsa kuhol chekeu tighi shimla vakeu nuclear family shivana ningu kümtsü ningu tianli akütau phe akimiqo ye. Akibo lo kümtsa akighini khavana shi. Akibo lo kümtsa kunu vüqai lukeu tipau khavana shi. Akibo lo kümtsa kuha pnamo ina iu hipau chikhemgha inpuno pau chikhemgha ni tianli qona pütütau chikhemgha na akibo lo mighi küptsa mla vekeu kule. Akibo lo mi kümtsa ngo akelo ghi küptsa mva akeo. Akibo lo kümtsa alikhuli shi ngo ane. O ningu phagna lo to eno mo tme. Akibo lo kümtsa alikhuli shi mo vane. Ready made food cho avane. Ina Bangalore lo ampe akhilakhi research iu doctorate dissertation ghengulo research lo akelo. Iksamina kilo akhilakhi ngo ke dolo Friday küthü ye pana kilo anachuve ke, ne chilo no kibolo no family shikimthi ava ke. Paghi research lo ake. Ike, ina doctor phekhive no wona pa ye ni 15,000 pani cheni keu 20 pani cheni kela mthapu ni ite hiye 40,000 lau pani ke kuna alikhuli shimo ke pani ke thono. Kuna alikhuli shimo ke pani thono akhe puju moni kilo shupeni shiani na kemu, khuno alikhuli shimo ke ni küthü, ikura akimi ani pu, o ni pu ani ke, ike ino iu research luve, inipu no pau research luve, nipu no college lo ani ke tlauve, eno, nipu no tlana ana chuveno ighive, inipu no tlana ana chuveno, ino tlana ana chuveno ighive no, pututa do lo kilo no ighi no akilo ngo cheni thono. Ike Friday ye ningu alokuthu kümtsa ana chuni, ike tighi akilo no alikhuli shamo, ino ana khüsüghine, inipu no ayekulo khüsüghine, nipu no ayezü ayelhove keu tipau khüsüghine chena kümtsa ana chuni ke, hu osasa ana chu akeu ghi, hu lono khüsüghino kümtsa chu ani thono, ni kibo lo alikhuli shamo. Timi, akimi ghi no, ayekha akimi ghi no tishi auva ke. Ikehu, family get together shikeu tipau kahave ani. Family ghengu lono akighini shikile lu keu tipau kahave ani. Kupunu khoimo ke kikimiye mko mo auva ani. Alokuthu lo. Nongu tishi chenio, tishi chemo la mthamo. Niye zuveni kelo. Zuveni kelo. Inipu lo. Good night ishi cheni. Kelo good night ipi cheni. Apa ino, I love you, epena apa, ishi cheni. Apa, pano, I love you ipi pimo keke, I love you ipi pa, epa, you love me ipi ino. Pano ini kimi aki ino khuluchi. Ike thono, akibo lo kimi kile keu tipau ghi kahave ani. Tipau kahave ani, asholokumi, abolomi, asholokumi, ishi doctor no vake, abolomi hektsulu keu tipau, abolomi kimi kile keu tipau ghi, tikhile akithe hipau lo, alo kepu apu kümkhüpu ipi keu la. Atsa tipau ye ghono niye, le te kukep. Alo kepu, tikhile hipau ye alo kepu, ikemu itaghi tikhile hipau ye apu kümkhüpu ghi. Hipau lo cheni. Timi ye, aküsülhoksapu akemi ye, o tikheli kithaghi lipi anini. Aküsülhoksapu akemi ye, kikimiye kithi thive pelo. Shipivi mlani kemi ye, treatment tsa akevilo. Ye injection tsana, alokuno shi thive pele pe ani she. Hili kümsüjo pa, hili tighi lakhi keu. He me aye khalo tipau chani shi puchoi. He ni ampeu ghi sholu pepa ni timi lakhi aküsülhoksa süveke. Mine khitsa khikeu no, igha keu no, hospital pe, veki peghi igha keu no, tsitsa kumo veke. Ino, Alhou vilo, oghenguno akighini shivetsüne. Akimna. Aza. Reverend pelo oghenguno akighini shivetsü penike, no pulani ma. Ighenguno akighini shivetsü lo. Isalve penike pushi, isalve peke pushi, akighini shivetsü lo. Ina akighini shivetsü na. Ina akighini shivetsü ke, iqhini zuve ke. Iqhini zuve pu atuthu ghi achipilo, atuthu sheuve ke. Amlo kikhishi. Ina kilo ghutulakhi, wono ighine. Yolo tipau lo kilo ningu phone kahake, mobile phone kahake. Ikelo ina akilo ipi pu, anachu apu, anachu ne akhu, sü pu ana ke sü ghi, aye ke kelo room lono tungtung ishi igha ghi ke, ikelo, kupen la, o, isheli ina akighini shitsa keu thive amomo la polo ghi kelo, inpoi ti hina akhu kahave, alo shikimthe akimna. Kikimiye kithi thive le pi akeu, le tighi, ti tishive anikeu. Itaghi, lakhi lo, küsükinimi aküsüvi mlani keu timi, lakhi kimiye ke treatment tsa amasa, vi lumani amo treatment tsa amasa kelo, amigha kuchou puje khave, panongu akeu ki, panongu akeu ki, aki tipau ghi jeve, side tipau ghi jeve. Ikelo aza no thimu ke kutolo ngo aghi peni. Aza thive kelo ye. Aza thive kelo thanau ye. Aki veke thive tsülo. America veno shi, aki tipau ghi jeva ke, jepe treatment tsani kemu vimo va keu. Hilo le hiye. Tikheli kithelo aküsülhoksa kupumi ye kikimiye kithi thivele pi akeu le, le highi tiachi pilo chakeu. Hei kümsa no, tikheli kithelo hiye. Akuho ye, khile ichine. Akuho ye thu ake toani. Akuho ye thu ake toani, ikemu akuho ye ikichai. Khaghi ye, 1920 ye, Christianity is the fastest religion in the world. Aye khalo, eghono azu hawa akeu, thu akeu, tipau ye Christian chine ikepe. Ikelo ye, 21st century, he Ampeu 23 kha pi we. Christian mi ye ikikithe wo chani chiwe. Ipu Muslim is the fastest growing religion. Muslim chine ye no kümza pu thui kucheni no chiwe. 22 lo ye. 22 lo ye Alhou kaha ipikeu tikheli shiveni shani chiwe. Timiqo no proof shilo akeu ye, eno tiye kuchou shive nani pi, ningu tishi kümsa ani we. Alhou no, Ampeu Jisü no, ighi kumunu kepu shaghi ye, 22 ye, atheist pa chiveni chene. Tikheli hipau lo, ani. Akuho ye thu akeu toi kümsa ani. Ikemu akuho ye, akhsa lo ipe chani. Akuho ye thu mo vani, akuho ye iqikithe iqi thonhe shi Alhou pulu chekeu, mula leishi ghi akhsa lono Alhou pulu ne shiu vani. Tive thalvele. Akuho ye snake and ladder lado kivekelo apighi ngo akala cheni shi. Ikelo, number 20 lo, number 20 lo ikulo na pa ye, le ipeghi na pa akala lo ikuve pu, lhota 6 lo ikuve ani. Nighi, tipau ghi kive va ke. Lhota 6 lo ikuve ani. Lhota 6 lo, pu ita ghuthu kini akitha, sheno pa lhoto 9 lo ikuve ani chua. Akala ghi pa, akala lono lhoto 9 lo ikuve ani. Kelo lhoto 9 lo ikuve kelo, ntehe kini akele, kini ipeghi ke, kelo lhoto 22 shiva. Ikelo ta kütami no shankela, kütami qo ye iqi number akhou cheni pi, azükütü no ni akhe küza shi. Ni lhoto 22 le ikuva pu no tache lo chephe, chighi lo chephe. Elo paza lo ighi keu. Paghi kini te paghi pükapütsa na, tipau lado tipau kini apu, kini apu, pungu ipeghi velo, momu bidi ipeghi velo, ipi kini akela, pana lekhi kela, number kini ipeghi. Lhoto 22 lo ani kela, kini ipeghi kela, lhoto 3, lhoto 4. Ishi lhoto 4 lo kela, lhoto 4 lo, apighi akushungu aghi püzü. Na kive juva kela ngela. Apighi akushungu aghi püzü, lhoto 4 lo na, pa khapu kena khapu tsüghü süsü number kini lo sakhi. Ningu küpülü change. Khou no nongu pelo, khou no nongu pelo, number kini lo sakhive ape ani. Olikhi no no la sakhive ani shi, kini thikemi ye. Kini ipeghi pe moni ipi, kini ani kemu, nono kini mthave pa ka kini ipeghi no. De, iqi, number kini lo iqi ve ani. Olikhi nono osasü iqi abo philo iqi ve ani ke thono timi kütami no kumo shi. Ni küpülü, ni küpülü, khile hani keno tipau phuruma sani. Ningu ye. Ningu küpülü. Ningu no pülü akeu hipau ye. Thokha kümtsü ithani. Amlo pepde keu ghili ithani, akhine khive kütsü ithani, aghungu kimthe kümla ghili ithani, thokha kümtsü ithiva keu. Tighenguno amlo pepde lo akhu kilo, akhine piphelo ipena pa angagha. Atsa tipau pena pa angagha vano shipe, tipau ye azu vano shipe. Ahotono class tacheu question paper akuchopu ithulu ke. He khile na kela ikiqe aghi pu, panno sweeper shicheke, i kaku tachu hipaqo ye, ahotono ngo avehu pu shaghi mthapi, amilo chepu vepu, akilo ukelo ye, tiaho to tsüni keu tipau ye kümsüma vepu. Ito züni eno amini xakilini kela kaku tipau ikekhe ake, aho to ku kaku kela, hei na pe cheni jule kela, i thana numu juni, i ti hino o jule, ikela class ta cheu question paper ko keno we. Ikela class ta cheu question paper tipau ithulu kehu, pana science subject jupu, lal shina, akuhu shina, hi ghin cheni, hi ghin cheni, hi ghin cheni pe amji shipe khive. Social science subject amji shipe khive. O science subject amji shipe khive, mathematics subject amji shipe khive pu. Pa ye pa hulu vile, akucho pu ithiva kepi, ithani kepi, pa hulu vile si. Ikelo exam sine ikelo. Question paper ithulu kela, o, ine ghini, hi ghini cheni pe akeu kuchokcho na akuchopu ighani. Alo ke, eveshi ine cha akeu akuchopu ighani. Ito hesini ikela, phimo kela, khimo hesini. Science subject ghi shive, math subject ghi shive, English subject ghi shive. Ipu alti subject likhina chighi pungu pa ipe. Hekta subject ye küthü thip di di pan. Question paper tsügho ke khoi ithulu püzü fail shive ke hutu. He ningu fail shive ni chimo mala. Khükithe ghile, akhükithe ghile, akpulu ghile ithivena ningu fail shive ni chimo mala. Kümsü ruma sa ke pa ne ne. Timi ye, nono pe akeu, akhoto shamo, ino pe akeu, ino nongu vilo pe akeu, nongu ye, ino pe akeu akhoto shamo, ikemu, nongu ye, ni ino pe ankeu, pa ye kishi khan kela, tijuan no. Nono pe akeu toi, no ye oküxü lono xü pesü piye masani, okümla lono mla pesü piye masani, oküpülü lono pülü pesü piye masani ke, ike thono pe akeu tipau likhina akhoto kumo vano we. Ni likhi ni ampi no practically ampi hipau lono shi pesü küpülü miye, kütami piye masani thono atsa tipau likhina akhoto kumo vano we. Ningu ye. Bible kaha philono xükitheve ke. Chikulu tsa lo likhino xükitheve ke. Bible tsa tipau, Bible amlo lo süp mphi ke. Khisa ye o kungu no pikeu tipau ye chiluva kemu Alhou tsa hipau amlo lo süp mphi ke. Tighenguno. Pa pashi ide peve, pa pashi ide peve no shepu. O ningu ye, nisimqo, ningu ye zümamu zükeghili shi. Zümamu zükeghili shi kemi küda puthulu nikeu ye, ekukono kushokütsü ne. Mthamu ithikeghili shi keu ye, vethalu nikeu kushokütsü ne. Sanimu, sümo keghili shi keu ye, shipivilu nikeu kushokütsü ne. Xükithe mamu, xükithe keghili shi keu ye, xükithe lu nikeu kushokütsü ne. Akhine khekütsü kahamu, akhine khivetsü keu timi toi keu ye akhine khekütsü ithulu nikeu kushokütsü ne. Keghili shi kemi timi kutomo ani. Mihi keu kutomo ani. O ningu ye. Ningu ye akuholo ghi wani. Ningu ye akighini ghi shani. Ningu ye alighi phani. Ningu ye Bible ghi phani. Ningu ye Bible ghi phani. Ningu ye chighi sajighi tsani. Ningu ye missionary kümla ghi mlai thani. Eno missionary kümla mlai thakeu lo asatu kümla mi Alhou mtha kemi sawo Ampeu Jisü tsüve püzü, panongu pelo amlo pepdelu ve püzü, okibo khamla ve aye, o khamla ve aye, kiu ala nkya mihe ani. Ningu ye mihe ani, küpülü mihe ani, ikemu kuchou shilumo nani. Mihi keu likhi shimoni, kuchou shilumo sani. Tiqheli kithei polo, noye kishi okibo sasü une kutu ani kya. Bible lo kishi lepi pepan kya, kutoi xülopi pepan kya, eno noye kishi okibo sasü cheni kya, niye kishi ikibo sasü cheni kya, eno noye kishi okibo sasü, tiqheli akithe hipau lo, Tiqheli kithe hipau shekha shini kutoani ke. Bible lo kije kipe kivi kibo kutomo ani. Ninguno haluma sakeu kibo kivi kutomo ani. Alhou no atsa yeghi lhokelo, atsütsü ayeghi ye jukighile pu shi aghile shi ithulu. Alhou no amlo kikhi shi. Alhou no tipaqo ithulu no amlo kikhi shi. Ikemu tiqheli kithe, tiqheli tipau wovekelo, tiqheli kithe shiuveke thiu ye. Ayeghi lo timiqo no akhine ihu alo, akhine shiuve. Timiqo no chumzü shomrüzü, timiqo no ghikhe hekhuve, timiqo no ala kimne kükha khuve, timiqo no shupu salauve, lhoksa kükha kümla, kükha mla ithauve, Alhou no. Hi, ni kushine, timi pulosa akela. Eni ayeghi hipau pahaveni ana. Züqo züna ayeghi hipau pahaveni ana. Akimthemi kahavana. Ayeghi hipau lo kütami khulpe mana. Noano kibolo mi ikhina. Imlo kiqanina. Pana kibolo mpelo, ashuka mla lupenikeu Alhou no aza tse. Alhou no aza tsükeu kiqilo no, noano kibolo mi ye ashuka mla lue. Anongu ye ashuka mla lue. Eno ashuka mla lukelo. Timi tache likhi khalue. Bothubo akedo tsügho tsüni tipau lo phiju. Timi tache likhi khalue. Noango pama akimi anipu. Panu Shem, Ham eno Japhet, panu küthü athazü eno panu küthü nipu. Panongu ye akibo hekütsü lue. Züqo zü ighi kelo, azükuqo ighi kelo, panu kibolo mi likhi khalue. Noano kibolo mi ye timi kütami toimo. Timi kütami sasa pipi thono kwa, ikemu Alhou no ashuka mla lupe, eno ashuka tipau lo ilo lupe ke, no kibolo mi ye, khakulu tipau mla lo anima. Kiche kibe kibo kivi, tipau toi, ningu ghi shiluma sani. Ni kibo hekütsü ke ghulo ki, ni kibo putukhalu ke ghulo ki, ni kibo sasü Alhou lau ighilu keu ghulo ke. Itaghi tiqheli wove, noano tiqheli wove, ayekha azüna yimve, timi kütami khumu pukhumove, kemo noano kibolo mi likhi khalue. Tiqheli kusho wove, Israel mi ye Egypt yeghi lo aghime küxü lo ngo auve. Egypt mi no Israel mi kümza pu ghime khe. Ghime khe akelo Israel mi ye pano küpülüghi pheuve, akighini kughuchouve, akibo hekütsümove. Ikemu akibo lakhi ye ipekulu akedo kini lo. Akibo lakhi ye Alhou sasü khakpunu khoi chekeu kibo lakhi ae. Khami ye aghiche aghime launo akighini mo shimono züuve mthae. Ikemu pano kibo ye hekütsü pesü. Iche ime anamu alokuthu lo hekütsü pesü akighini shichekeu kibo lakhi. Amram eno Jochebed no kibo akighini shicheke. Alhou no pano kibo pesü, Aaron pesü achini tou shitse. Miriam pesü tungkupuliu shitse, Moses pesü timi lakh tsügho saphelu kepu shitse, no kibo ye sakiphemi iqi phelu anima. Amram ngo Jochebed no kibo no sakiphemi iqi phelu keu toi, no kibo ghi sakiphemi iqi phelu nani thono, eghono kumlhomi kibo, eghono akhoi kighemi kibo ke, ikemu akibo tipau no sakiphemi kibo iqi phelu keu toi, no kibo hekütsü pesü sakiphemi iqi phema sanani. Itaghi ado kusho shive, Israel mi Canaan yeghi lo iloghilve, alokuno küxü khuve, timiqo ye Alhou mthauve. Joshua no, nongu no khu Lhou puluni keno, nongu Lhou khu puluni sheno pulu au. Ikemu ni eno ni kibo ye Ampeu qhene. Joshua akedo 24 ajo 15 lo. Ni eno ni kibo ye Ampeu qhene. Akibo kimiji kuloghi, akibo lo akimiji qhecheni ma. No kibo lo mi ye Ampeu puju ghengulo no akighini kimiji qhecheni ma. Joshua no akibo kimiji kuloghi qhena, akibo sasü cheu ke toi. Ningu kibo ghi tishilu nani. Puloshoqhi akitheu lo. Timi lakhi ye. Khu umpa ksau ka, epa ye akhine mike, epa ye zame kakha mike, epa ye timi lhoksa kakha mike, paksami la hakimo ka, khumpa sasü ashou shimo, khumpa sasü küküsümo. Timi lakhi ache, keghutu lakhi. Jisü no Jericho laghi lo ucheni ipikeu pano asüsa chilu kelo, eni kukushemo, eni ishi Jisü ju ithulu ma saptsa ani, ni Jisü ju ni, pano Jisü kelo. Pa ye Jisü ju ithumla, pa ikhone ikemi timi, keu Jisü ju ithumla. Akimi ghi shi Jisü no kikida ucheni keno, azü hasu püzü asübo lakhi lo iku ngo akelo, khemgha jukumo kelo ngo akelo. Jisü no tipau phivilo iveno. Zacchaeus, come down. I'll be your guest today. Zacchaeus, mtazü iqhighivelo. Heni tiji, ishi tsalolo, no kilo, no inami shighi, no kilo ngo nicheni. Nono khemgha jukumo akeu alono iqhighivelo. Zakai no alokivishi. Asübo lono iqhighi. Jisü sasü pa kilo sawe. Luke akedo 19 ajo 9 lo. Luke akedo 19 ajo 9 lo. Salvation has come to this house today. Ishi tsalolo no khakulu akibo hipau lo ighilu vai. No ya Alhou mtha kimi timi mo shiaveluve. Ikemu uthu khavi no khakulu akibo lo sasü loe. Khakulu akibo lo ighilu pe panli hekütsü no Ampeu Jisü pululuve. No kibo lo mighi tishilu nani thono. Jisü no no kibo lo mivilo, khakulu akibo hipau lo ighilu va ipi pipeni shiani ma. Hi, no kibo ghi, ni kibo ghi. Ishi tsalolo no khakulu akibo hipau lo ighilu va ipi Jisü pelo pipeni shiani. Cornelius, Italy süphami, akhe sho akijeu. Pa ye alokuthu lo süphami, ikemu alokuthu lo anipunuli sasü hekütsü peno, akighini shiche, akümla wo pesü Alhou mla che. Ghuthu lakhi pano akighini shi akelo. Alhou no kungumi hapesü puono. Nono akighini shichekeu Alhou no chiluve tsae. Okümla wo pesü Alhou mla chekeu Alhou no ikhiluve tsae. Apostle akedo 10 ajo 4 lo lepshule. Nono inikhu chekeu Alhou ye ikhilu tsani ma. Okümla wo pesü Alhou mla chekeu Alhou ye amlo kiqi shi ikhilu ve ani ma. Akupulu kumto shinike ngulono Peter kupu ke dolo Cornelius nye ye aksapa miughi hekütsü pesü pa kilo ngo kekua. Pa kilo kuho kumqo no, pano kibo lo mi likhi khakulu kekumo no, pa ksapa mighi khakulu ithulu peke. Noghi tishilu nani. Akibo kiche kipe kivi hipaqo ningu halu mas Bible lono ni kibo eno Bible, ni kibo lo Bible ani kemo keno, ni kibo kiche kipe kivi pesü timi kütami piyelu mas athono. Timi hipaqo ye timi kütami toi mono otoi kemi itoi kemi eno shi. Ikemu panongu ye khakulu ithulu ani. Panongu akibo hekütsü lono shi. Küküma ithulu ani shi, ashighi aghungu küküma ithulu ani shi. Bible lo akibo kiche kipe lhoksa. Shele akibo kiche kipe kivi pungu shiva. Akibo kiche kipe lhoksa. Kiche kipe lhoksa kibo pungu itaghi june. Akikihi akedo 16 lo jule. Akikihi akedo 16 lo akibo küthü. Hipaqo ye panongu ghi Israelmi Egypt yeghi lono ipeghi lukelo, au khalo British no amchi shive lukelo, panongu ghi panongu hu khalo amchi shive kemi, Alhou no akithe ghau no pano kibo vechesü veno, panongu ghi akuhu züghi kathalu kemi timiqo. Panongu ghi putho tsalolo Alhou küvü no vüqa isheno panongu lai kiche piyesü wu kemiqo. Puchou tsükine no panongu phukhina sakeu khünküsü mqo no panongu süsho pesü wu kemi timiqo. Panongu tughu thivekelo atukulo no azuqo ipegheno panongu ghi Alhou no putsü keu zü tipau yelu kemi timiqo no shi. Panongu müsü tughu thivekelo Alhou no atsü lono mana ghukhi no tipau chulpe kemi timiqo no shi. Panongu tungkuptsa pilo no shi, panongu züxo ithulu no shi, kungunhetsü ithulu no shi. Ikemu Kora, Dathan eno Abiram hipano küthü kibo ke. Levi laghami, Kora kibolomi, Dathan kibolomi, Abiram kibolomi. Achinimiqo kumo ke. Aaron lagha kumo pu Levi laghamiqo ke. Ike tipaqo ye. Achinemi kümlaghi panongu no chosüneu vekechoi. Levimiqo no achine kümlaghi panongu no chosüneu vekechoi. Ikelo Moses no Israel mi lo aphikiku laghi lo, Alhou no aphikiku laghi lo no Israel miqo pütsane pe anke aphikiku laghi lo ighilo. Moses and Aaron, you are no way, aguna, iho aloba. You are too much. Iho aloba. Alhou ye no likhi no pütsane sho, nini pütsani thono. No likhi no kunetsü ithulu ani shena, nighi ithulu ani thono. Ningu ighimo. Ighilepi. Alhou no piani ighilepi. Ningu ighimo. Khuno kuchou, khuno kichileu kelo. Alhou no pieni cheni ke, nongu amikhulo. Lehe akipti, tsüngkü keu kipti, piteno. Nongu ghi tipau pesü ighi. Aaron nikujo ghi, tsüngkü keu kipti pesü ighini ke. Ningu dolo khuno kuchou kelo Alhou no ishi no pieni kutoani ke, ighilo. Panongu ghi, panongu no kuchou shini ye, amikhulo no tsüngkü keu kipti tipau pesü ighi. Aaron ngo Moses pamaghi tsüngkü keu kipti tipau piti pesü ighi. Moses no Kora, Dathan eno Abiram qo panongu lau no kütüta shive. Israel qo panongu lau no kütüta shive. Panongu paha ke ulo kilo no nongu ghi paha khave no sake kütüta shive. Kütüta shive nishi. Panongu no amikhulo no piti kümna tipau pesü piti ni ighikelo Alhou no agha ideve. Panongu achine kümlaghi panongu no shineu veke. Tighenguno sakiphemi hepide, Alhou hepide ke, aghokulu kaha veke, akhe küza pighiu veke. No likhi no Alhou no, no likhi no pütsani shena, Alhou ye nighi ni pütsani thono ipiu veke. Akhe küza mlo iloghi vekemi, akuchoma shiu vekemi. Nono akimtheu, holier than thou. Iniu no akimtheu, nono akhineu. Ishi piu veke. Ayeghi no, pakuto shi no, ikoi peghi püzü. Alagha küthü muno vekeu. Timi akhe kine no lhopungu, ayeghi no ikoi peghi püzü, akibo family küthü, family küthü ye aye khou ilove no, ayeghi no itaghi jokümtsave pena. Aküxü no, anipu aniliqo kümtsü pithive pena. Ike tishive keghi Israel miqo ye itai pulu moena. Ike lono püsa küsü puwono, khethone chighi tsüni pithive tsüena. Aki kihe akhedo chighi tsügholo akilo wona tsa kughi tipau phiju. Tishive nani ne. Akhe küza mlo ipeghi vekemi ye, momu hepide vekemi ye, tishive luna sacho. No likhi kumo no, no nipu no nili, akimthe shi akimiqo ghi pahave luvena. Israel miqo lo aghütomi lakhi, aghütomi lakhi, Jericho phughi lekelo, aghütomi lakhi aye, pau sakiphe vecheo no, timi kutomo, aghümi kutomo pithive mthana. Ikemu Jericho phughi lekelo, shina tsandi akupu nemgha khu, homo lu thiye lukevilo pike. Akhani ghi, tishinen thono, khumu, khumu, lumla thono. Ikemu kughono, Jericho phughi lekelo, akupu nemgha shina tsandi, aghi keu tipau ithulu kelo, pamlolo, ala kimne lo. Shunami qo lakhi, ena shunami qo lakhi, Tsandi apa lakhi hiluve keno kua. Ma aphimni, eti sükho kelo kije kema, Babylon no süghi keu phi, aphi ta chi pa ye, ishi kumuqo kelo, iulo sü kumuqo lo, hino kuno ithulu kepo. Pesuwo, aphi ki kholo, pa phi kilo, shukho ve pena. Ani puno ti ithulu kea ye, ya apu, te kushikeu shani. Ipini je mtha. Ikemu ani pu ithulu, ani pu ye ti ithulu mala mtha. Pa phi kilo shukho ve, Alhou no tipau kiche piye vena. Akhan kibo no akhine shive keu ithi püzü. Joshua akedo 7 ajo 22, 21, 22 lo. Akhan no kibo lomi, sasü ipe. Alakhi lo khipüzü. Israel mi apana ghana atu pesü pana kibo lomi da khipithive. Ishi kutolo tipau pesü Valley of Achor. Eni Israel yeghi lo kelo, the Valley of Achor. Akupuna khilaka. Akupuna khilaka ipikeu tipau itehi kutolo ani. No kibo ghi tishi vena sani. Ala kimne aphilo ilo vena sani. Itaghi achineni kibo lakhi ani. Atughu Samuel akedo 4, tilepa achinemi kibo lakhi ani. Eli no ye achinemi Rama phughi lo. Le achineu lakhi ke iji pe akeu toi, Rama phughi lo achineu lakhi ke, pa ye timi no amlo ghime shi ghi kelo, timi mlo ve kughuno tsü chekemi. Ati anli ithumla no chekemi, pana akighini shi tsükelo, ati anli ithulu kemi. Hana ye anga kaha ke, Eli no akighini shi tsükelo no, anga ithulu Samuel ithulu kehu. Ma ye kakha kumlomi, amlo ghime mlo kughuno tsü chekemi. Ikemu, achinemi kibo lakhi shipüzü, pa ye pa kibo hekütsü mla vena uwe. Panli Hophni and Phinehas hikma acheke. Timi no Alhou mlani achine kilo igha ye, totimi Alhou mlani achine kilo iloghi kemi ghi shipüthave chepena. Achinemi no Alhou mlani lhokhe hekhi pesü ashi tipaqo ghi akelo. Ashi aküxü no küsa chukepu shi aküxü ni tsülo, Alhou mlave paghine, tithiu no khije lunishikeno lulo, ikemu atughu shi, akipti kümlau pesü Alhou tsüve paghine, tithiu no lunishike thakulu. Ha, itei no tsüve. Hipei. La, shipe mtha kepi la. Hipei ghi thape tsüve. Shipe mtha kepi. Ni lhove keu aveu pu shama. Ti aküxü, pa küsa shimkeu pa aveu pu shan. Nono tsüma ye, nyangu kano lvenani. Sasho. Küsa pesü achineu Eli ghi tsüche pani she. Khilano süghi ke ipi inju kema. Ma ye, ashilo akelo, Alhou mlani keu shilo akelo, ai lisa, tipau, shokba lisa, tipau pesü, akulholi lono ashi ji pesü, kije ji lukela, tipau pesü, lo pesü achineu tsüche pani she. Aibo hekütsü mla veno oi. Israel mi o Philistine mi aghi shike. Philistine mi no Israel mi shou tokulu shuve ke. Israel mi to mla veni cheghi ve ke. Pulo shakhibe hu pesü Philistine yeghi lo hu pesü, Israel mi ghazü lo khena pa Alhou no tokulu tsü nani ke ke. Hophni ngo Phinehas pama ye, ajeno pama ghi pastor shi jeni shep achini bo hu pe cheni shu. Yelo pama no sasü Philistine mi. Sasü aghi shi akeu Israel mi ghazü lo ighi ke. Ikhaigu Israel mi qono pulo shokhibo hu saghi va ke. Pulo shokhibo hu tipau no tokulu süghi lu nani gha shi kümsa. Ikemu Philistine mi no Hophni ngo Phinehas pama ghi hekhivetsü. Pulo shokhibo hu ghi hakholvetsü. Timi lakhi akilo posü kelo. Kishi ani kea. Onu Hophni ngo Phinehas pama kini kujo aghümi no hekhivetsü. Pulo shokhibo hu ghi aghümi no hakholva ipi kemtsa. Eli ye kitimi shive keu, kichimi shive keu, mile kalo no iqena, paku osho che thive. Apu küma pulo shokhibo hu, eno Eli ashighi aghungu pa hakhave. Achinemi kibo shipüzü. Akuho ghenguno, Alhou kümlapu ghenguno no ito ima akelo no kibo ju kütsü mla ve aye. Eli no kibo pa have ke toi. No kibo itishive na sana, kümsa panina. Kümsa panina. Pulo shakha kitheu lo. Alhou ghungu kimthe na timi lolo ilo chitoi ngoluve keu, panongu no kiu ani kena, khumu khu uke mono panongu chukümtsa, shokümtsa. Kiu ithulu kela tipau kümtsa cheke Barnabas na aluche lakhi je puza, kiu ithulu kela kümtsü pesü apostle mi ulo khitsikelo, küpülümi hino küpülümi thono, Alhou timi hino Alhou timi thono ke, Anani ngo Safira pamaghi, ameghi lakhi je nepe, apostle mi akhe do punglo, ameghi lakhi je nepe ke, pamaye ameghi je luke, tipau. Itomo ino kümsü jukelo ishikena. Ele pisa kutomo khaluke. Ele hi akucho putsü ke aghichi pono. Ele kishin kya, iro tha, iro tha lven tha na. Pisa apostle mi tsüne kisha. Ipi anipu lo kümsü lukeni ake. Bible lono pi akeu kiqilo ye, anipu lo kümsü lukeni ake. Khakta ashekhau ye anipu kene. Akimno kuku pi aghi no ma khakta ashekhau ye anipu no shicheni ke. Ike, ye kekhe le ure tishin thono kwa. He thamu kha kutomo thono kwa. Anipu ghi tile pisi khave ke lani shi. Aina alikhu shaghin ke. No ye pisi haipo pesi apostle lau shokhi le pi anipu no tipe mthana. Anania na, pisa po pisa, Peter lau eghikelo. Anania na aluja akeu Peter no ithulo, pisa kihi külai pesü tsa akeu Peter no ithulo, Alhou no, aghungu no Peter kiche pesü pivena. Anania, ameghi je lukeu ye, hikesha. O ulo akelomo, o dono jeve kelomo, o decision. Kishipüzü Alhou ngu kimthe zülo, mikivena, hitoi akümla hi kithipu shive kea. Tipau mtsa lono Anania ikikithive. Timiqo no thoghi, kiu shikela tipau thoghi, jo akedo. Ai küthü, ai kedo kütha thiu, Safira ghi, panipu Safira ghi, ighike. Peter na, Safira, oja kimenipu aluje lukeu ye, hikesha. Ye tike. Ye tike. Tipa doli kike. Nokura kimenipu ye. Alo kisa kümla mla nikeu lono pulo kükha püzü. Kishena hikithipu kümla mla kea. Okimo shikho kemi ye. Akula ghilo ilo cha. Anipu mo pithimu na kumo khovetsü kene na shi. Noghi okumo ghi tishi peu nani, tipau mtsa lono Safira ghi ikikithive. Aghungu kimthe pighive kemi, küpülümi gholo poshuche kemi, küpülümi sasü kükha no xüche kemi, ashighi aghungu pa khave keu toi. Noghi tishi pa khaluve na sani. Akibo kiche kipi lhoksa. Hito ishi pomoni atsa hipaqo pesü pe anike. Akiniu Timothy akedo 4 ajo 10 lo. Akiniu Timothy akedo 4 ajo 10 lo. Demas ipikeu ye. Paye aghungu kimthe no chitoi kemi timi pena. Paye alo kümsü pighi kemi pena. Alo kümla shi, o, ningu alo kümla shi, ningu kupo shini, ningu akighini shini keglo. Alo kümla gana, ningu no mla veni thono, ningu no mla veni thono, timi kütami picha ani kea ningu no mla veni thono, mtazi ghive, ningu no mla veni. Ningu no khasa na, ningu no, tipau alo kümla mla ma sha thono ipi timi haputho che kemi pena. Ikemu, paye, hi paye ghi kimiye uve, eno aküpülü pheve. Hi paye ghi kimiye uve, eno aküpülü pheve. Tishikemi kutomo ne. Tishikemi kutomo auva ne. Hi paye ghi kimiye uve kemi kutomo auva ne. Azükinimi aghüthe khami kutomo. Ide uve ne, pa ve na sa ne. Kili akeu ye khalo, tikheli kithelo. No ye okibo sasü, khikdau uchenya. No ye okibo sasü, khilau une kutanya. Tikheli kithe hipau lo, akibo hektsü keghulo ki. Tikheli kithe hipau lo, akibo sükuchopulu keghulo ki. No ye isina, ishi pipeniche, o pelo ishi peniche ne. Jisü ikibo xüjütsülo. Jisü ikibo shipivitsülo. Jisü ikibo kümghatsülo ishipi pieno, tiqheli hipau lo, tiqheli kithe hipau lo, okibo ye mghakeu kibo shisü olupeni ipi isina atsa hipau pesü nigho lo küsaje ani. Alhou tsa chilukemi kümtsü Ampeu no kümsü peni.